Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Bála asó buli acá gorir, ar bála táiba buli dua gorir. Yar bade yián tokkon 5 minit 27 sekend ekkán video clip. VOA Media ttu asé, Rohingya Lifeline program asé, ibáttu interview goijjé de yián óitaré. Hás gorí yián diyóm de mor báin, murubbi ókkolla buli óre. Rohingyar zin activity goré, Rohingyar right olla buli ham gorér hoór, Rohingyare wafes repatriation goríbolla buli ham gorér hoór, hé murubbi hínoré fúnibolla hotá hín hoó foré. E fúno, ín óilde koumor abas, sóiya. Ín koumor abas. Rohingya refugee camp ottu. Ín koumor abas, sóiya. Koume ki hoór só. Koumor hotár bare onora zani faribá kiyólla, onora activity nize baze banogói ya koume banogói. Koumor support sára onorar kessú ekkán ói no faribo. One activity goródde híyan uddá ói no faribo. Koumor hamor hotá dure. Koumor mocuwara sai, koumor fáisala sai ham gorá foribo wokto ibár maze. O hotágan koume buzí faijjé. Beci deri óite time loite añárattu asé hókkari loi rakirte añárar genocide goijjé de yián. Añárattu mumkin ki gorá foribo de yián koume zani faijjé sóiya. Lekin onora zaniyóre no zana fán gorí roiyó. Onora nizor business, nizor fuain-sainor mustokbal baraibálla, oinno decor maze zaiyóre settle óibolla, Rohingyare dehái oinno thiañr bunda bunda euro de dollar loibálla, onora fol ói giyói. Lekin Rohingya koum fol no, koum hókkolla buli zan dibolla toiyar. Arkanor zominor hókkolla buli koum zan dibolla buli toiyar sóiya. Ín fúno, koume ki hoór, demand ki gorí raikké só. Ín onorattu hoó foré de, onorattu gorá foré de ham. Ín só. Buijjó, koumor abas, koumor fáisala sai onora ham goijjó. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Koumor fáisala sai, koume ki hoór de, koume hoór de, añára duk faiyí na 5 bosór, añára 5 bosór duk faiyím. Tar bade añára hók loi zaiyum de yián ttu. Hotár andaze buzó ín, itarar hotár andaze. Ín koumor abas buijjó na báiyain? Koumor fáisala sára, koumor mocuwara sára, bazi ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol zine, uggwá murubbi, onora dukabazi goittó sór. Óde óde Bormar zine de asé añárar British ókkol genocide goijjé, hín loi miliyóre abbaró onora genocide goríbolla, onora ziba plan banai dór. Allar hañsé walla juwab di no fare, zodi musolman óiye de óile. Onora ín hono Allar hañsé honodin juwab di no faribá. Ín beci dhoóñr sual óibo kiyamotor din, buijjó? Koumor fáisala fúno, koumor mocuwara só, koume ki hoór de, koume hoór de añára 5 bosór goijjí, yián maze óiye né, aró 5 bosór táikkiyum, tar bade añára hók loi zaiyum de. Ín no dile añára no zaiyum. Ar íte no dódde óile añára zeén gorí fari eén gorí loiyum. Hotá ítara no hoileyó ítarar hotáttu mani yián uçé. Eçé murubbi no laibo ítarattú, buijjó? Etolla hoóidde, koumor activity goittó mone hoilé, koumor right loitó mone hoilé, koumore goijjé de zulumor bodola zodi loitó mone hoilé, koumor abas fúno, koumor support lo, ó murubbi ókkol. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum. Añár nam Ahmod Hussein. Sóiyi nam óilde Hamid Hussein. Asól nam diyan. Kiyá Moge lekí no zane de, nam ekka golti goijjé. Toi eçé gátor maze Ahmod Hussein, sóiyi nam óilde Hamid Hussein. Añár boyos 67 bosór. Accá, one Bormat zaito són né? Zaito sai. Zodi Bormat zaito són, táile ki ki onorá diya foribó Bormat? Hoilé ek lombor sual óilde de asé, añárar de asé, ziín hári loi félaiye, citizenship di féla foribó. Buijjó né? Dui lombor de asé, 1982 kanun hoó de íba, genocide law hoó de íbare báñgi féla foribó. Tin lombor ot maze añára eçe zaiyum de, eçe de asé, añára janor de malor hefazot olla bóli UN or de asé security force diya foribó. Buijjó né? Toi sair lombor de asé, añárar de asé, ziín de asé, dece bidece ókkol de asé, Rohingya ókkol asé, uún beggúnore de asé, honó corot sára de asé, gúli féla zaga diya foribó. Fañs lombor ot maze zedún de asé, IDP camp ot bon gorí raikké, Rohingya ókkol. Mane, aijja 10 bosór foijjonto bon gorí raikké, ítarare de asé, zar górot taré foóñsai diya foribó. Só lombor ot maze de embassy card héçe diyé de asé, dibálla program górde asé, ínore cancel gorá foribó. Sair lombor ot maze de asé, añárar loi ítarattú aiyóre, abbar de asé, dialogue gorá foribó, MOU uggwá sira gorá foribó, MOU uggwá sira sorkari banai diya tolla. Accá. Onar nam ki ebong onar boyos ki? Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Solimullah, añár boyos óilde zodi ore 57 bosór. Accá. Accá, one Bormat zaito són né? Mane repatriation són né? Añí repatriation no, añáttu ehón zaito mone hoódde beci deri, ar añáttu no, beggún zaibálla sar, Rohingya ókkol. Eçé táibolla no sar to. Accá, to one ki ki dile one Borma zaito són? Ji, añára hono, añára diba, ki ki dile zaibálla sar hoó diba maze, añárattu ek nombor óilde ze añárattu ziyán ekkán citizenship accíl agor. Ei citizenship fán zodi ore añárare uggwá giya loiyóre, 82 law loiyóre añárattu ziníccán hári loi félaiye. Ar ei ziníccán citizenship fán zodi añárare zodi dile, Añára zaibólla sai. Yían ek nombor. Toi dui nombor mazé añáráre zibá genocide law banaiyé giya mazé 1982 mazé law íbaré norahá foribó ítarattún, Bormattún. Toi arekkán óilde ki buli hoilé, ar añára zaibar cómot mazé añárar safety security lla zodi ere kula domagga zatisongot zodi ere fous ókkol zodi diya foribó. Toi ar Ar añárar Arkanor bútor, añára zai baade, yá ba yá óite, Arkanor bútor zetukkúnot óibo, zetukkúnot óibo, zendilla ze thaimot óibo, honó decór midiyar, honó ekkán organization, UN, baade human right, ítararé zodi thaim sára, honó ekkán zodi thaimor uore añára ítararé goilté diya foribó. Toi arekkán óilde, ki buli hoilé, ar añáráre ítara zodi gosíle becór mazé manúic kessú loi giyé, ar kessú zodi ere arekkán zodi híla lagai ere no loi zai no faribó, manúic ín loi zaite ze fara loi zai fara, zodi confirm e farar manúic no táke fán gorí, manúic ín ekkuare loi zagói foribó. Toi arekkán fisóttu óilde, arekkán óilde ki buli hoilé, ar eçé zibá zodi ítara ehóno zodi ere eçé genocide gorér, ehóno marer, dórer, haçer, oinno koumoré yó, índilla ham ínoré zodi ítarattú stop deya foribó ín. Ó, añár nam óilde Toiba Begom. Añár boc óilde 42 bosór. Añí táki de Camp 9 Baluhali uánor mazé. Accá. Accá, sasima, one Barmar mazé zaito goi son ki na? Incállah zaito sair. Tóile one zodi zaito son, one onottú ki ki lagibo? Añár right añí faile añí aró zaiyum goi. Añár nam Muhammod Soiyod. Añár boc óilde 52 bosór. Accá. Toi one Bormat zaito son né? Añára Bormat automatic zaito sair. Toi Bormat zodi zaito son, tóile onor ki óile hoin loi dile one Bormat zaiban? Eçé añárar gór, añárar bíça, añárar zaha zobin, añárar farat, ek lombor hotá óilde ín diya foribó. Dusára tó ki buli hoó, 135 zat zeén niki héçe goner, añárar óilde 137 zat gona foribó. Tesára tó ki héçe ziín niki aikká ba IDP kemor mazé manúic hodún ba nattún senal lóti raá diyé, ín aijjó bon. Hítararé eri no dite añáráre nize ere hoçé bon gorí dibálla. Taráre eri dile, zar zar górot tará tará dile, zar zar bíçat tará tará dile, zar zar farat tará tará dile, buzí undi ki añáráre cánti dibo, noóile añáráre ki cánti dibo? Te tará bon asé asé, añára ere fitna ere théng golaitam boi. Añárar izzot, añárar hók, baade añárar fara, añárar cánti, añárar hefazot ín faile automatic añára zaiyum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.